Kaulo na epuchiti lo ajoka kanoke timu lo idue alwodu kese tutubotoa ibuso kine puchiti ne Teso kano Aijaun koke Archbishop lo apete koti Dr. Moses Odongo. A minister na ichori kora member na parliament egwe kinti Serere district Helena Doa ne singare ni kinte committee lo hido Bishop Israel Tukei ne satupiton ke so ana pata ngunu kwa paneda sipoki ne committee ngon lelo site ota na pata nani nebe itemo na pata no asu kunu nyes kada kwa kina yi ai malede ke kere so adawana sipoki ne committee yongo kede tota doa nyesi polo kide committee ngon ibuna itolta krona angon ola pale to monta do alarona esawe no soroti ani osoma soroti sports ground so ibuni sai likto bobe sanya la so kwa pa yena itumukana pata kwa pani yala made usikunyi sese kere asubana nu kiseponya itolo to sports ground aneko boma soroti rasa angon la palo to monta do pokaru kalo Archbishop Odongo ne salakara kede iponelo apotu atekerna iteso idiaro to kololo aitubusikin aisibo ikinoke ayala mangonoi ikatunga lua toto lua papa inachan esikere al pashene kus kede abunere Kampala kololo ajawdu toma opuchitingin ay lipingin no potu o jawno sero no lipinga timio anweka timu anaso msolo kero no wodo no mamado to se job timo to beresengo konye kwani butso soroti a ongon November la pa to muta dop Aijaun homecoming ka kede Thanksgiving ka anongo na sama deke so akoto kanyara wono bo esi aongon ola paro to muta dop ne sports ground koto mapugani ke etacha unese beit kwana ipastas kere aja utune pekani na pito na itia kuntere kesi ne pekalu cheitunga do kwana kabagera nga swam ido pe kola koto ngate mokine na ge kwana ngate mokine e jokanyo gono be I kosi ngarenok asoma kano ekanisa e janos kesi da kede endape lo itunga so metoto mo okanisa da ko na atemro kina na peta ngunu kere anoi levels ne gelegela erejai aida ai asomu na idayo ekoto lu someta somungin kapa pastan onaptos kesida igwen to dat kuso beras kesilo clergy do na pitos kesi anosoma somungin lomo so atodia kin atodia kin sana pito mun to ampakene mame oja noi Bishop lo yengona ni koto mapete koti kanio Teso Justine Dweu nesi alakara ebe aseu loka suba no Odongo koto mapaki ton bodo kolite ya kasa lukanya pe ola pala tu apot da lo to Kampala no to go ngakiro ngone be no aboya kare ke sine ne so tori kina haras no abe so no ajana kin kes amuno ngese be buna jara kina joko ko betwana le kine deke ko betwana le lo emine deke do betwana le yongte deke Archbishop Odongo ne serayo na cheke Bishop lo yenguna lo agere sana kanio Suroti Diocese George William Erwao ido ne sarao neta stolo sodita polokini atenungina kaipete koti niko Uganda geunu ne atia kunera tentu ngino karakesa kanyango Godfrey Ojore TV East Soroti